Ҫӗр ӗҫченӗсемшӗн кӑна мар, утарҫӑсемшӗн те халӗ хӗрӳ тапхӑр пырать. Вӗсем те тӑрӑшсах пыл юхтараҫҫӗ. Паян пыл хурчӗсене ӗрчетессипе республикӑра 6000 ытла ҫын ӗҫлет. Чи пысӑк утарсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнче вырнаҫнӑ. Хурт-хӑмӑр аталантаракан ӑстаҫӑ патӗнче эпир те пулса куртӑмӑр, техӗмлӗ те сыплӑ пулнине тутанса пӑхрӑмӑр. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Урхас Кушкӑ ялӗнче пурӑнакан Юрий Алексеева мӗн пӗчӗкрен хурт-хӑмӑр ӗҫченлӗхӗ тӗлӗнтернӗ. Малтан куккӑшне пулӑшнӑ, унтан хӑй те утарҫӑ пулса тӑнӑ. Паян ылтӑн хуртсене пӑхма ӑна икӗ ывӑлӗпе мӑнукӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ӗлӗкех сӑнанӑ эпӗ, кам пыл хурчӗ пыл хурчӗпе ӗҫлет, вӑл пӑртаках лайӑхрах пурӑнать. Ҫавӑ та, ҫавӑ та мана шутлаттарнӑ. Лайӑхрах ӗҫлесен, вӗлле хурчӗсем вӗсем тупӑшлӑ мӗншӗн тесен. Трактор илтӗмӗр унпала. Акӑ халь складне те строить тӑватпӑр малалла пӗтӗмпех. Комбайн та илтӗмӗр, ҫӗрӗсене пӗтӗмпех илтӗмӗр. Пӗтӗмпех вӗлле хурчӗсем ӗҫленипеле. Эпир вӗсене пулӑшса пыратпӑр, вӗсем пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ӗҫчен ҫынсене патшалӑх та хавхалантарать. Икӗ ҫул каялла Алексеевсен ҫемйи 1 миллион та 100 пин тенкӗлӗх гранта тивӗҫнӗ. Кӗмӗле вӗсем хуҫалӑха ҫирӗплетме янӑ. Хуртсен йышне пӗчӗккӗн ӳстерсе пынӑ. Халӗ вӗсен 230-а яхӑн хурт ҫемйи. Вӗллисем тӗрлӗ ҫӗрте лараҫҫӗ. Вӗлле ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кашни туслӑ ҫемьере 60 пине яхӑн хурт шутланать. Ӗҫсӗр ларма вара кунта никамӑн та вӑхӑт ҫук. Ир пуҫласа каҫченех кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Пӗрисем вӗллере тӑрӑшаҫҫӗ пулсан, теприсем вара апат пуҫтараҫҫӗ. Ҫамрӑкрах хуртсем ытларах йӑвари ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ пулсан, аслӑраххисем тавралӑха лайӑх пӗлнӗрен пыл пухма ҫӳреҫҫӗ. Кунта пирӗн ҫывӑхрах, кунта пирӗн 101 гектар хамӑрӑн собственноҫре ҫӗр пур. Тата тепӗр урӑх ҫӗрте пур. Пӗтӗмпе пирӗн 245 гектар ҫӗр собственноҫре пирӗн паянхи куна. Кунта пирӗн козлятник пур, фацели, донника каприпер. Пыл паракан чечек курӑка Юрий Алексеев ҫулсерен ҫӗнетсе пырать пулсан, вӗлле хурчӗсен ӑратне улӑштармасть. Ӳркенмен ӑстаҫӑн шухӑшӗпе пирӗн тӑрӑхра ылтӑн хуртсен вӑтам вырӑс ӑратне тытмалла. Вӗсем сахалрах чирлеҫҫӗ, ҫӑмӑллӑнах хӗл каҫаҫҫӗ, пылне те чылай параҫҫӗ. Ҫапла пӗлтӗр пӗр вӗллерен 30 килограма кая мар ҫут ҫанталӑкӑн сиплӗ шӗвекне илнӗ. Кӑҫал тата та ытларах пуласса шанать вӑл. Кунта пирӗн ӗнтӗ вӑхӑтлӑх помещени пыл юхтармалли. Мӗншӗн тесен пыл рамӑсене ытлашши аякка машинӑпа илсе кайнӑ чухне лакӑм, лакӑмсенче вӑл силленет. Печатать тунӑ рамкӑсене воскӗнчен касса илетпӗр. Пыл карасне касмалли ҫӗҫҫине ывӑлӗсем ашшӗне ятарласа чикӗ лешӗнчен ҫырӑнса илсе панӑ. Вӑл ӗҫе ҫӑмӑллатать, вӑхӑта та перекетлет иккен. Хӑй ӑсталӑхне хуҫалӑх ертӳҫи аталантарсах пырать. Ҫак тӗллевпе хаҫат-журнала шӗкӗлчет, тӗрлӗ семинар-канашлусене хутшӑнать. Интернет уҫлӑхне вара шансах каймасть. Сӗнӳ-канашпа пурне те пулӑшать, килен-каяна вара тутлӑ та техӗмлӗ пылӗпе хӑналаса ярать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.